A festive afternoon to each and everyone, my fellow Calatrabanhons, as we stand on the threshold of our town centennial celebration. I am deeply honored to reflect as your mayor the remarkable journey that has brought us to this momentous occasion. Our town's history is laced with dedication and struggles of our past leaders who fought unceasingly from different eras, each leaving an indelible mark on the drapery of our heritage and culture. Sa Enero 1, 1924, opisyal nga nabawi sa Calatrava ang iyang pagkalungsod ug sa Oktubre 4, 1924, gitukod ang bag-ong pamunuan sa lungsod diin si Don Antonio Menchaca maoy napili nga unang alkalde o gitawag ni atong panahuna og unang presidente sa lungsod. Milampos si Don Antonio pagbawi sa lungsod sa dili sayon nga paagi kay nakig-away pa siya sa mga rebelde. Migawa siya nga mananaog along sa katawhan sa Calatrava na porma ang bagong munisipyo pinaagi sa iyang epektibong pagdumala. Our town's history is a rich narrative, a story of triumphs and struggles, and the unwavering spirit of our people. Ang iyang duha ka tuig nga pangatungdanan gimarkahan sa talagsaon nga serbisyo dili lamang sa pagtubo sa ekonomiya kundi giapilan usab niya sa pilantropo nga mga buhat ug nagbilin sa Calatrava sa malungtarong kabilin nga nagapasiugda ug kauswagan ug kalambuan sa lungsod. The old smokestack or Simborio echoes the Mascobados Yogar stories of the past. The old river bridge connects us across the generations. The Cabaldon building of Calatrava 1 Central School whispers stories of perseverance, and the Roman Catholic Church stands as a symbol of enduring faith. These historical landmarks breathe life into the narrative of our journey, a journey that intertwines with struggles of those who came before us. Ang huna-huna ni Don Antonio puno sa panglantaw sa kalampusan. Ang iyang kasing-kasing puno sa gugma inubanan sa espiritu sa pagkamanggihatagon. Sa ato karong paghandong sa iyang kadaugan ug mga paningkamot, atong gibuhi ug giila ang mga mahinungdanon niyang nahimo sa atong lungsod. Among pagasaulugon kining maong kapistahan sulod sa usa ka tema. Calatrava sa usa ka siglo, kasaysayan, kalambuan, kahiusahan. Together as a community, we shall triumph over adversity, just as those before us did. Let this centennial celebration be a moment of reflection, celebration, and a collective pledge to forge ahead into the shadows of the next century with courage and conviction. Hinaot pa nga kining atong selebrasyon sa sentenaryo magdala usab og usa ka siglo nga kalipay, katagbawan, kalinaw ug gugma sa matag Calatrabanhon. Pagpadanag sa maong kahayag sa lain pang siglo ug hangtod sa hangtod. Happy Centennial Year, Calatrabanhons. May our town's legacy endure for another 100 years and beyond. Larga, Calatrava!